Вырсарникун вара Чӑваш Енре пурӑнакан 50 000 ҫын ытла йӗлтӗр сырса тухрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2015 ӑмӑртӑва Шупашкарсем тӗп хула 500 ҫул ячӗллӗ культурӑпа кану паркне пухӑнчӗҫ. Старта ватти-вӗтти те тухрӗ. 13 000 ҫын ытла. Старт паман-ха, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те вара шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмаллискер, лӑпкӑ та кӑмӑллӑ. Йӗрке тӑрӑх чи малтан пӗчӗккисем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсен ҫур километр парӑнтармалла. Пӗрисемшӗн ку ним те мар, теприсене вара аслисен хавхалантарма тивет. 500 метрлӑ дистанцие Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ача садне ҫӳрекен Даша Никитина чупса тухрӗ. Пӗчӗккисем хыҫҫӑн старта ВИП-шайри хӑнасем тухрӗҫ. Министрсем, депутатсем, республикӑри паллӑ ҫынсен 2015 метра чупса тухмалла. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашни хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗҫ. Акӑ спорт уявне ҫулсерен сиктермесӗр хутшӑнакан 80 урлӑ каҫнӑ хисеплӗ кинеми те финиша савӑк кӑмӑлпа чупса ҫитрӗ. Вӑл ҫамрӑксене валли питӗ кирлӗ вӑл. Ҫамрӑксем мӗн кӑмака ҫинче лараҫҫӗ вӗсем, мӗн туса лараҫҫӗ вӗсем, телевизор пӑхса, компьютер пӑхса. Ҫакӑнта киле питӗ кирлӗ вӑл. Вот, питӗ ачасене те, ват ҫынсене те кирлӗ вӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене ӑш-пиллӗн саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫалхи спорт уявне Сочире иртнӗ хӗллехи Олимп вӑййисене ҫулталӑк ҫитнине халалланине пӗлтерчӗ. Ун чухне пирӗн спортсменсем тӗнче шайӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартрӗҫ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм условисем пуррине палӑртрӗ. Патшалӑх спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫулсерен республикӑра тӗрлӗ спорт объекчӗсем хута каяҫҫӗ. Сывлӑх уявӗнче республика Пуҫлӑхӗ спорта аталантарма пысӑк витӗм кӳнисене наградӑсем парса хавхалантарчӗ.